aha turi ni ku ruganda Itracom Fertilizers niyo twakwita fomi iwacu mu Burundi ingahaye idodoma mu gihugu ca Tanzania ni shiramwe mbere rishora kuba ari n'ijyambere ngahaye muri Afrika rihingura ifumbire y'ikirundi vanze n'ikizungu ni shiramwe mbere rishobora guhingura amatone umuliyoni ku mwaka mbere rigahingura ifumbire y'ubwoko bushika 13. Iri shamwe rero rikaba rigiye kugururwa icese n'umukuru w'igihugu ca Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ari kumwe na mugenzi we w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Ni igikorwa mbere kigiye kwitabwa n'abantu atari bake batandukanye, haba abarundi barenga 150 baje kwitabira kino gikorwa, harimo abashitsi ndetse n'abasanzwe baharukiye muri Itracom Holding. Nishiramwe ryashinzwe n'umugwizatunga Adrien Ntigacika. Iyo Itracom Holding ikaba isanzwe irimwo n'andi mashiramwe menshi atandukanye. Aha rero mbere hari n'abashitsi bitezwe baje bava mu bihugu bitandukanye ndetse aba mu Burundi nk'ibihugu bya Angola, Malawi, Uganda, Nigeria, Kenya n'ibindi. Ibi birori mbere bikaza kuba niko biranaryoshwa n'abavuzi b'ingoma baje bava mu gihugu cy'u Burundi.